Assalamualaikum, hai guys, welcome to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakal buat defected my squishy, tapi ini cuma 5 doang. Jadi yang kelima itu nggak terlalu parah, yang ke satu itu paling parah. Jadi jangan lama-lama, let's get started. Jadi yang kelima, sorry ya kalau agak gak terang. Jadi yang kelima aku ada I love it guys, thank you Elan. Memang gak terlalu senang. Jadi ini bakal aku buka. Ini baunya tuh wanginya kayak bubble gum atau vanilla blue. Jadi ini dia. Ini belakangnya. Ini jadi defectednya itu yang di sini. Di sini. Tuh, di sininya nih. Terus sama di belakang sini. Tuh. Oke, jadi yang keempat aku ada ini emoticon love band. Oh ya, yang ini tuh love it dan sama orang. Yang ini emoticon love band. Ini sih kebanyakan crack sih ya guys. Jadi baunya juga nggak enak, tapi kayak roti-roti. Tuh, ada crack, sini juga crack, sini crack, dan gantungannya udah coklat. Ini sih. Tapi aku lebih suka mencetnya itu di pinggir sih, situ ya. Jadi yaitu next, jika aku ada banana. Ini aku suka banget ininya, crispy packaging bagus. Nih kalian bisa lihat kan, udah langsung bisa lihat. Sini tuh ada defectnya, di sini juga ada defect. Nih. Terus nih baunya tuh juga kayak bau salak gitu. Jadi ini aku bakal buka. Oh my god, harus pelan-pelan guys. Nah, baunya super enak. Ini ada banana. Slow. Aku suka banget main squishy. Ini depannya. Ini defectednya. Ini tuh dark karena aku tarik stretch. Ini juga ada sih kecilnya. Nah, nih. Jadi ini makanya harus aku jaga banget. Karena lagi buat video aku buka deh. Jadi next yaitu ada mango. Ini udah aku ini spot di park slice. Potongannya nggak tahu kemana, soalnya kan kata itu buat squishy dolls. Ini udah cracks. Ini juga banyak banget. Ini udah kena slime. Kenapa emang? Ini aku squish ya.
nih guys. Di atasnya. Next yang terakhir, yang ke-1 ada. Jadi yang ke-1 atau yang terakhir aku ada super mini. Jadi aku ada ini kuping kelinci. Ini enggak slow soalnya ini udah aku cuci. Udah aku daras banyak banget, ini aku daras. Ini hasilnya punya teman aku. Karena aku suka mencet-mencet terus gini-gini. Ini agak slow. Nah aku suka jadinya aku minta deh sama dia dikasih. Sayang banget loh guys, aku pengennya dipotong. Padahal ini masih bagus sebenarnya, kalau udah dipotong jadi kerobek-kerobek gitu. Nih super mini. Nih guys, ini udah banyak nih. Ininya nih udah begini. Jadinya ini guys. Oke. Ini boxnya aku kasih tisu karena takut ada apa. Jadi ini aku bakal masukin satu persatu. Ini mah taruh di mana aja bisa. Oke, jadi don't forget to like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. And bye-bye.